Croeso cynnes nôl i chi raglen a chroeso i ddigwyddiad arbennig cneifio cyflym Caerfyrddin yma yn Llanddarog. A hynny godi arian at sioe frenhinol 2017. Wel, mae'r cystadlu wedi dweud seibiant am dro, ond Iwan, Dafydd, chi mwynhau heno? Mas ffraw, ti'n joio? Ie. A beth sydd wedi dod â chi yma? Ni'n byw yn agos, so supporto fe a tro gynta ni'n gweld cneifio eriod, so achlysur pwysig i Dafydd. Erin, wyt ti'n mwynhau? Wyt, siwr o fod. Dwi'n mwynhau Erin. Ond, wel, sôn am y busnes cneifio yma, dwi wedi gweld faint mor gloi mae'r ein yn gallu neud e fan hyn. A mae rai fi wedi, dyw e ddim yn rwydd. Fel beth sy'n ffindo mas, prynaw yma. Reit, 2 Dafydd a 2 Ddafad. Dafydd, ti'n mynd i ddangos eisiau yma gneifio. Pa mor anodd yw e? O, mae'n tipyn o job, fe. Twod y boes yma sy'n neud y bob dydd. Maen nhw'n gwybod pan nhw'n neud fe. A son nhw'n mynd i fod yn hir iawn yn neud rwy'n mae heno, fe. Ti'n meddwl gallu di ddangos i fi eisiau mynd i? Dim problem, gai i ti. Oce. Tynnu nhw mas. So ti'n fod yn grif yn hyn, achos sa'n grif iawn? Wel, dwi'n eisiau bach rwyfder, ond ti'n dal a lot o roen gyda'r goesau, fe. So, dwi'n pigynta ti'n moyn i allan, ti'n moyn i eistedd ar ei ffynol, achos mae rwy'n, ni wedi crytsio rwy'n, mae'n barod heno, fe. Mae'r bolau wedi wneud, mae'r points wedi cael ei wneud yn lan, fe. Felly, ni'n barod i mewn i'r gosol, dod gyda'r blow cynta, fe. So, ti'n cael ei allan, ti'n eistedd yn ei choesau, yn dywel, a wedyn ti'n barod i mewn fan hyn, i'r gosol gynta, fe. Iawn. Oce de. Gen i weld sy'n mae pro yn neud i gynta, fe? Sa'n gweud am ni. A mae'n mwy rwyddo ni? A wedyn. A mae Miss fan hyn o'r yn barod am yr haf? Am law fyna, odi. Ond fel fi'n gweud, fe, twyd so'n boi cyfan ma fe, a mae'r professionals fi fe'n tipyn goiach o hynna. Reit. Gai drwy'r ni? Nawn. Iawn. Rwy'n ni hwnna law fyna, de. Reit. Beth yw enw'r un sy'n dod â dweud e? Oes enw'r ege? Neu hi? Reit. A ti? So, os ti di goesau hwnna, dalai rhwng dy goesau di, o ti anna trwy gos hwnna. Na, nôl fyna i ddechrau. Reit. Iawn. A dod y cos arall mwyn yn dyn fan hyn. Dyn fan hyn. Reit. So, mae'n pwysod y goesau nawr, gwisga di goesau'n dyn amdani. Iawn? Ti'n gysurus yn dalai hwnna? Odw, Ti'n blow cynta, ti'n mynd mewn fan hyn, oce? So, amdani? Ie, cer ti amdani, reit? A ti, cadw ti mewn fflat. A fe, cadw ti mewn mwy fflat o, ti'n maen? A ti, that's hwnna re. Ego, sedi, gyd iawn nawr i'n goesi, reit? So, ti fyna nawr, cadw ti fel hwnna, a cadw ti y trwy'n am lawr. Dyle? Cadw ti trwy'n yr chalw grib am lawr ar y fafan. Ti'n gwybod beth? Fi'n cael wych. Wyt ti? Odi hwnna ni hwn? Odi, mae gwanedd hwnna dwi'n gwneud wir, odi? Oce. Reit, na de, sy'n gyda hwnna. Na, oce. Waith caled oes. Falle gadwai i ti fenni hwn. Ti'n siŵr? Gei di fenni hwn, ie. A, fel am y pro yn neud i. Fel am y pro yn neud i. Ti'n mwyn beth, sa'n meddwl nes i lot, ond dwi'n wysu yma, dwi'n wysu. Odi, mae'n job yn... Odi. Dyn wysu, a lawr hwnna, ar o bent. Reit. Siwt ti'n meddwl nes i? O, dim y ffôl. A tro cynta, da fe cynta ti'n neud? Tro cynta fi di neud fi. O, dim y ffôl. Ydyn nhw reit. Wel, ti'n mwyn beth, fi ti'n athro da. Diolch yn fawr iawn i ti. Dim problem, diolch i ti. Ond falle na gadw fe eto bobl proffesiynol. O, hwnna fe. Iawn, diolch. Diolch ti, Dafydd. Diolch. Chymo beth, o'n i'n wysu erbyn y diwedd fyna, dyw job i ma ddim yn rwydd. Mae rai o'r ein yn neud mewn 20 eiliad, ond ty waith. Catrin, wyt ti'n rhan o'r pwyllgol sydd wedi trefnu hyn o. Gweithai beth yw cneifio cyflym Cyfyrddin? Pam ych chi'n neud e? Mae rhaid nhw cneifio yn erbyn y cloc, ond ni'n neud e hynny, codi arian ar gyfer y sioe frenhinol blwyddyn nesaf. Sir Gar yw'r sir nawr, felly trial codi gymaint arian as sy'n bosib. Ond hefyd mae'n bwysig bod nhw'n cneifio'r defed yn lan, a dim just yn erbyn yr amser. Mae'r diwedd, o'n ar y diwedd yw'r pwysica, dim yr amser. Ond Iestyn, faint o arian ych chi'n gobeithio codi hyn o? Wel, ni'n gobeithio, allwn ni godi byti 2-4,000, ond gewn ni weld sy'n ni fynd. Mae rostio mochyn yn ni, mae ocsiwn yn ni, mae bard yn ni, mae... Y bar sy'n mynd i'r arian, efe? Wel, fi'n gobeithio bach o barti erbyn diwedd yma. So, na, mae cefnogaeth am yn barod, a mae fwy o bobl, ni'n disgwyl fwy o bobl nes mlaen. Mae yna dipyn o arian ennill hyn o fed, ond ys e? Oes, mae 1,000 o bunnau gael wedi cael ei rhannu dros y 4 dosbarth, so mae'n sians reit dda i'r cneifwyr. Wel, mae'n mynd i fod yn noson a hanner a Llion, wyt ti eisiau wedi bod yn cystadlu? Siwrathyd ydy? O, a ti'n weddol,
39 eiliad nes I ben wneud un oen. 39 eiliad? Dim y gloiach, cofiwch, ond oedd hi'n digon lan I fynd trwy gyda 3 golau gwyrdd. Wel, dwi'n meddwl gymrydda rhyw 4 munud I fi, felly llongyfarchiadau ti, ond ti trwyddo'r semis heno, yn ffyddiog falle ennill heno, neu? Sa'n siŵr, neud yng ngorau fe a gen I weld trwyddeithu. Oeddi hwnna rhywbeth ti fer arfer yn cymryd rhan ynddo, ti'n modd cynefio cyflym? Unwaith nes I llynau, so dyma ail gystadleuaeth I eriod, felly pobl gobeithio wneud eitha da. A siwt safon si ar y cwbl heno? O, safon gwych rhaid gwed. Mae byd y boes cyflym yma'n mynd hwyrach heno nawr. Unwaith boes yr Opens, dan nhw dan 20 eiliad, dyn ni'n gwed. Fi'n gwybod. Mae rhaid i ofyn yn gloi ddo. Pa mor hir mae'n cymryd I ti ddysgu sio mae cynefio mor gloi? Falle, 3 blynedd falle, fi wedi bod sy'n 3 blynedd a fi dal yn dysgu trwy amser, felly... Ti wedi gwneud 3 blynedd, falle bydd rhyw 6 blynedd tan bod fi'n gallu gwneud e'n iawn, ond am y tro wrthon ni fan hyn yng nghnefio cyflym cyfyrddin, nôl o dych chi'n y studio.